Pini neli nangthanpo dei. J I Kathar lapen Rita Kramsapi pen Kong Rongpi. Yo, lalai kahu. J I Kathar pulo Manduram. Dei. J I Kathar Manduram pulo mati. Kong Rongpi pen Rita puthuli lo ke. Laphan mang tharve tangho. Yo, tharve tangho yo. Dei. Ako lahai tha dor atum. Yo. J I Kathar, J I Kathar pu iklo laphan ho. Yo. Hai ho. J I Kathar ke laphan ke Mensopi pu yo. Mensopi pulo. Kong Rongpi pen Rita puthuli lo. Laphan ke pling plam tangho. Pling plam tangho dei. Lasi lavai na neli nangthan-ik lang. Yo, lahai tha yo. J I Kathar pulo laphan ke Suki pulo ti ho, pu. Kong Rongpi pen Rita puthu abang ke tar tangho lo. Laphan si tar tangho. Tar tangho. Ako puthuli lo dor atum. Yo. Laso athengpi arong chini mana atum yo. Ni yo. J I Kathar pulo lake Jangphong pulo. Jangphong lake pusi. Alangli ke pudak lo. Rita Kramsapi pen laso Kong Rongpi ke puthuli lo laphan abang si Mensopi tangho urta. Ako la theklong ma don atum yo. Don kachingjok apor lo yo. La ho, lahai tha yo. Lake J I Kathar pulo Ruibap. Ba, Ruibap pulo. Kong Rongpi pen Rita abang puthuli lo laphan abang yo. Kopilo pu do ke. Thoithe tangho. Thoithe tangho. Aduiji mana tu. Lahai tha he. Lasi don atum. Yo. Athe ta theklonglo bodi yo. J I Kathar thandak lo. J I Kathar ke thandak lo. Hipi. Hipi pulo. Anke Rita Kramsapi pen Kong abang ke lata ako thili dun thuli lo jo. Hipi kali ta ho. Hipi kali Jangphong ta. Jangphong ilo lake hipi chati lo di. J I Kathar ke pu ateng ke hipi pulo. Neta kroidunle hipi pulo. Kong Rongpi pen Rita ke hipi kali Jangphong ta. Lasi don atum. Jo. Lata. Ya, tha abang Kong Rongpi pulo Chainong lahu lahu. Chainong lahu. Chainong kali lo lake. Longhong aso lo. Lasi vai tha don atum. Lang nanglang dui tha. J I Kathar pulo lake vo kibeng si kemeji ta ho. Ladak ke laso hemso ke vo kibeng si kemeji pulo. Rita Kramsapi pen Kong Rongpi abang ke dak ingnar beng si kachelon tang. Nei, ingnar kebeng si kachelon. Lasi vang-ik tha don atum. Ini pura lamang ke. J I Kathar pulo lake ho. Bithi lo. Bithi puta pulo, Bikron puta pulo. Kelang lo. Kong Rongpi pen Rita Kramsapi puthuli lo. Latum aphan si gulmoris pu tang. Dei, gulmoris. Ba bithi okak pusi pulo. Bithi ok kechonu dak lo de lake ante, kechomi ahormu si, ili man peng do ahormu si, laphan abang ke amen ave. Pu tangte bithi binong lake, dei. Lasi, don atum, iti rong aso aphan ke pusi nangpalu ar, nangpalu ar, nangpalu ar, te ludun nangjilang ma. Neli ke ludundelo. Rita Kramsapi Kong Rongpi. Kong Rongpi abang kopilo non het lo lake tumi tumi dik alam lo ho. Kachepavirerji aphan pura. Hala kachesong along. Hala Boro atum kachedan bom hosi. Video, video. Nephan patun, video patun. তুমি খালা কা, আমি খালা কা। সেই ইয়াত থাকিব নালাগে আছিলে। তুমি খান, ha Bodoland যাই থাকিবি না, pu hedi. Kachepavirer aphan video ekdom. Nephan patur non Karbi Anglong arat nangpaklang nangchesongpik le pu nangpapu nangpo system anvet. Kachesong pu bang ai la, ning dokde la, ning samse la. Nangli kethe kere la kadokave do nangchini do setame nangli. Rat aphan nangpangsamji aphan pu tangte nangli long majority nangli phina ba thok-an toji aphan nangli lam kaningje lapu kalilang. Lasi kethe keding la kadokave atum, Rita Kramsapi, Kong Rongpi atum, alangtum hadak kacheklang angbong, rat atum inut ta ning kangsam abang ave. Ahok, khei alongsi nangke, khei alongsi mutung kedoji aphan chesik lo. Khei along kedoji aphan si kar atum jima kengkam chiputhi lo. Seta nangtum nangkejapon atum si ke phun nangpahai duk ele pute koson lo. Lapu te, ke pacharvoji aphan si nangklem rong lo. Mo nangtum nang nang lut lap le pule. Ko ne kat lapu, netum rong aso aphan hodai roi le bubu. Kesungji ke nelitum. Lasi kadokave, a leader atum nangkejapon ta ining samse kam pute, chi-odun ta prang emudon atum. La hello. Si Rita Kramsapi la non Jem APHLC pu a party alop ovet kevang masi lapu. Thabri thabra. Nangpaphrung sai lelo ke jo. Lang nam tha he. Ha, la keklem vek nangji, kedam vek nangji, PGR, VGR along del bang kamang amun chiram de si non dak akimi bahari hangama si nangkebonai. Ning sing sam un tha rong aso atum ta ho. Lasi la Karbi arat kadokave tribal arat kelang rat atum aphan munthi dun peme peme pen le langdun nangji. Neli inut a character, neli inut kamatha ateng pen abang ke ning samsi pulo. Rat atum pitang matha lo ne, like, comment, subscribe ladak. Neliphan tame, nelithan ik tame. Athe neli ke pare tu abang neli abang ke, neli ke rong aso chari ba buji je. Seta latum bahai ni, dak J I Kathar APHLC along ke kat pen alangtum keklem dam, akam eson ta ning dokdedet ta pusi neli ke ning aklong lo ke, neli ke chepaklang dak lo. Ne ning aklong alam ke neli ke do-an akamatha alam ke neli ke paklang dak lo, ning samsi dak lo. Kelang rat atum, atum edi ingsi ring chapu pu pen neli ning chethe pensi, atum aphan neli kardom nangchipilo. Kardom.